Unidade Espesiál Polísia ka Korpu Seguransa Pesoál, CSP, hahú fali formasaun segundu turnu ba Kompañia Seguransa Pesoál iha edifísiu UEP, Bairru Pité, Dili. Formasaun téknika no fíziku ba membru CSP etapa segundu kona-ba tátika asisténsia seguransa VIP ne'e hala'o iha arredores Unidade Espesiál Polísia, UEP, Bairru Pité, Dili, tersa-feira, loron 25 fulan Janeiru tinan 2022. Formasaun ne'e importante tebes ba membru PNTL, liuliu Unidade Espesiál Polísia, atu eleva koñesimentu no abilidade hodi ezerse asisténsia seguransa ba líder órgaun soberanu, membru governu no bainaka importante sira, wainhira hasoru situasaun la seguru. Komandante Unidade Espesiál Polísia, Superintendente Xefe Orlando Gomes hateten, membru seguransa pesoál mak sai autór prinsipál ba protesaun no evakuasaun ba entidade sira. Nune'e presiza treinu tékniku seguransa pesoál. Ita-boot sira hanesan membrus Polísia Nasionál Timor-Leste iha Kompañia Seguransa Pesoál, sai hanesan autór prinsipál. Autór prinsipál atu halo protesaun ka evakuasaun ba ita-nia entidade sira. Ita presiza treinu tékniku ba seguransa pesoál ninian. Ita-boot sira balu mai hosi Konten Jerál, balu mai hosi Batallaun Ordem Públika, ne'ebé mak seidauk simu, balu mós mai hosi COE, ne'ebé mak seidauk simu tékniku ka tátiku kona-ba seguransa pesoál ninian. Superintendente Xefe Orlando mós rekoñese failansu sira ne'ebé mosu iha terrenu. Ita haree referénsia barak ne'ebé mak hatudu ona iha terrenu katak failansu barak mak mosu iha terrenu. Entaun Komandu Unidade Espesiál da Polísia la nonook, maibé haree hosi failansu sira-ne'e hotu, komandu inisiativu atu bele halo formasaun liuhosi autorizasaun hosi Komandu Jerál da Polísia Nasionál de Timor-Leste, i ohin ita realiza segundu kursu ba Kompañia Seguransa Pesoál ninian. Atu servisu di'ak liu, responsabilidade di'ak liu ba ita ida-idak nia funsaun, tenke liuhosi treinamentu. Treinamentu ka formasaun, fatór ida ne'ebé mak determina oinsá mak ita hala'o ita-nia servisu ho di'ak. Ita hala'o ita-nia servisu ho profisionál. Atu nune'e ita bele halo servisu ida ke halo protesaun ba ita-nia entidade sira tomak. Superintendente Xefe Orlando Gomes ezije membru sira atu kaer metin dixiplina ba susesu tomak. Durante formasaun tenke kumpre regra hanesan labele konsumu alkohol, la fuma, labele kontra instrutór, labele tarde, labele barullu, labele baku malu, lisensa, labele falta no seluk tan. Reportajen Adaza Vieira, Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post. Alinhamentu, oke, para, halo alinhamentu. Halo alinhamentu. Liña rua de'it.